Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хирӗсенче пин-пин салтак хыпарсӑр ҫухалнӑ. Калӑпӑр, Смоленск тӑрӑхӗнче кӑна паян та салтаксене пытарнӑ вырӑнсене тупаҫҫӗ, ҫар хатӗрӗсем чавса кӑлараҫҫӗ. Совет салтакӗн паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе хӑварма унта ҫулсерен «Астӑвӑм вахти» акци ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта ҫичӗ чӑваш студенчӗ те хутшӑннӑ. Август уйӑхӗнче Смоленск облаҫӗнчи Духовщински районӗнче кӑҫалхипе 15-мӗш хут астӑвӑм вахти иртрӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейрен ҫиччӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн ирӗклӗхӗшӗн пынӑ юнлӑ тытӑҫу вырӑнӗсенче тӗпчемешкӗн Алтай, Кемӗр, Белорусси регионӗсенчен те килме кӑмӑл тунӑ. 1997-мӗш ҫултанпа Смоленск облаҫӗнче иртекен ҫакӑн йышши мероприятисене пирӗн республикӑри студентсем пӗрре кӑна мар хутшӑннӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе географи факультетӗнче вӗренекен ҫичӗ студент астӑвӑм вахтине вара кӑҫал пӗрремӗш хут кайнӑ. Шел те, вӑрҫӑра вилнӗ салтаксене пур чухне те тивӗҫлӗ пытарма май килмен. Ҫавӑнпа халь вӗсене чавса кӑларса Ҫвяттуй Турӑ умӗнче кӗлӗ вуласа ҫӗнӗрен пытараҫҫӗ. Малтанах туман ӗҫсене, патшалӑх туйман ӗҫсене паянхи куна ҫав студентсем, ҫав астӑвӑм вахтин ертӳҫисем йӗркеленӗ студентсем хушшинче тӗрлӗ региона Тверь, Смоленщина, Калугӑна тухса кайнӑ Чӑваш Енчен тухса каякан ҫав ушкӑнсем питӗ паллӑ кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ӗҫлени, ҫав студентсем ӗҫлени салтак вилли тӗпресене вилнӗ вырӑнсене тупса тӑванӗсене, ачисене, мӑнукӗсене ҫав вырӑнне вилнӗ вырӑнне кӑтартни или палли туни вӑл питӗ пысӑк хаклӑ япала. Студентсемпе вӗрентекенсем тата астӑвӑм вахтин ертӳҫисем тӑрӑшнипе кӑҫал Смоленск таврашӗнче 281 салтакӑн кӗлетке юлашкисене тупма май килнӗ. 11 салтакӑн ятне вара пӗрле пулнӑ хушамат ҫырнӑ тимӗр татӑка пула тупса палӑртнӑ. Пирӗн куҫ умӗнче каска. Хамӑрӑн, хамӑрӑн салтак каски 42-мӗш ҫулхи вӑл. Кунта салтаксен япалисем, сухал хырмалли бритва, вот. Кунта брелок, ну, ҫӗҫӗ ӗнтӗ. Манӑн хамӑн асаттен ашшӗ тата мамакӑн ашшӗ тоже вӑрҫа кайнӑ пулнӑ. Паллӑ мар, анчах та вӗсем ӑҫта вилнӗ. Вот ҫавӑнпа та эп хамӑн вӗсене тупас туйӑмпа шырама карӑм. Анчах та вот телей пулмарӗ, тупимарӑм. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас енӗпе Смоленскри астӑвӑм вахтинче тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫак шырав ӗҫӗнче пысӑк опыт пухса килнӗ. Тата, паллах, ҫӗршывӑн мӑнаҫлӑ историйӗпе тепӗр хут паллашса ӑша хыврӑмӑр терӗҫ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.